Hayırlı aqşamlar, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Nazirler teşkerüvleri Aluştada başlandı. Er bir evniñ öz meseleleri bar, bazı yerde cam yetişmey, onı qoymaq kerek. Akimiyet vekilleri şeerniñ meselelerini ögreneler. Kene distant. Elektron jurnalnı açamız. Er birinde öz jurnalı bar, hocamız anda vazifelerni yollay ve biz ders etip başlaymız. Qırımda 33 mektep ve beş yüzden ziyade sınıf ORVİ ve kovid sebebinden distantsion oquvğa keçirildi. Milliy urf-adetlerimizge sevgi ve ürmet. Vatandaşımız Aziz Mustafayevniñ oyunları ve maqsadları. Qırım akimiyetiniñ çıqış teşkerüvleri endi Aluştada başlandı. Fevralniñ doquzınace memurlar 413 çoq kvartiralı evni aylanıp çıqmaq kerek. Aluşta sakinleri nasıl meselelernen muracaat etkenleri aqqında bizim mühbirimiz tarif ete. Öz tevsiyelerini ve tileklerini Aluşta sakinleri öz evlerinden seslendire bildiler. Qırım Cumhuriyeti Fevqulâde vaziyetler naziri Sergey Sadakliyevnen Yuliya Balaşova subetleşe. O, bu evde endi 30 yıldan ziyade yaşay. Ayta ki, bu devirde kapital tamirat iç te keçirilmedi. Çoq qatlı evni sakinler öz küçlerinen tertipke ketireler. Eñ çoq cartı kanalizatsion borular sebebinden qasevetleneler. O, böyle alda, özüñiz köresiz, bunı öz küçümiznen yapmağa tırıştıq, amma bu pek çoqtan olğan şeyler. Mına bu boru ise töşik, şunıñ içün aqa. Biz mında qopqa qoyamız ve suvnı taşıp tökemiz. Çoyun tuzu ufalğan vaqıt, biz onı saramız, çünki razgermetizatsiya degen şey ola. Mağazdan damğace meseleler tolu, memurlar yuqarı qatlarğa köterilgen zaman bunı añladılar. Yağanaqlar küçlü olğan vaqıt kanalizatsiya tolup taşa ve suv elektrik şitler olğan yerge aqa, bu havflı, biz tutaşuv olur, dep qorqamız. Evniñ sakinleri em de ev qarardan artqaç isitilgenine şikâyet eteler, olarnıñ kvartiralarında 30 gradus sıcaq, avalıq pencereler daima açıq tura. Qomşu evde de meseleler destenen, dam ve lift tamir etilüvde muhtac. Biz evde lift çalışmay, bu havflı, şunıñ içün biz operativ şekilde çareler baqacamız, tüzetermiz. Yolçuqlar meselesi de bar. Biz acele şekilde yapa bilgenimizni memuriyetnen beraber episi böyle nuqsanlıqlarnı doğurtarmız. Oktâbrskaya soqağında Qırımnıñ iqtisadiy inkişafı naziriniñ muavini Roman Hituşenko. Mında sakinlerniñ şikâyetleri olmadı. Bıltır 55-nci ev yanında adamlar öz küçlerinen bala bağçasını qurdılar. Qum oynalğan yer yapıldı, asma quruldı, analar içün masalar yerleştirildi, olar otursınlar dep. Mına böyle evçik bar, anda bala oyuncaqları tutula. Salıncaqlar asıldı, olarnı biz adetince qışqa alamız, amma bu sene almadıq. Aluştada teşkerüvler bugün başlandı. Bir künde akimiyet vekilleri 25 çoq kvartiralı evniñ sakinlerinen subet keçirdiler. Er bir evniñ öz meseleleri bar, bazı yerde cam yetişmey, onı qoymaq kerek, başqa yerde ise kirişni temirlemek zarur. Biz zenaatdaşlarımıznen olğan evlerden dam tamiratı ya da suv basqan mağazlar kibi global meseleler rast kelmedi. Aluştada teşkerüvler er kün keçecek. Fevralniñ doquzınace akimiyet vekilleri 413 çoq qatlı evni aylanıp çıqmaq kerek. Lenuza Börseyitova, Susana Sadıkova, Arsen Fukala, Millet içün Aluşta. Qırımda 33 mektep ve 500-den ziyade sınıf ORVİ ve kovid sebebinden distantsion oquvğa keçirildi. Bala bağçalarında 70 gruppa qapatıldı. Mekteplerniñ dersleri evde nasıl keçkeni aqta nevbetteki levhamız. Adile, kel aydı, ders yapayıq, rus tili, otur. Egizler Adile ve Bilâlnı distantsion oquvğa keçirdiler. Evde olsalar bile, olarnıñ dersleri saat doquzda başlana. Üylegece er şey mektep cedveli boyunca. Elektron jurnalnı açamız. Er birinde öz jurnalı bar, hocamız anda vazifelerni yollay ve biz ders etip başlaymız. Başında esap, soñ mıtlaqa teneffüs, balalar raatlanmaq kerek, soñ etraftaki tabiat, qırımtatar tili. Adile ve Bilâl Ümerovlar Alime Abdennanova adına 44-nci mektepniñ ekinci D sınıfında oquylar. Fevralniñ birinden distantqa keçtiler. Balalar aytalar ki, mektepte bilgi aluvnı çoqça begeneler. Evde, mektepte añlatqanları kibi añlatıp olamaylar. Menim anda dostlarım bar, anda dersler şeñ keçe. Er şeyni tafsilâtlı tarif eteler. Anda biz oynaymız, ocalarımız pek merametli. Umumen 44-nci mektepte distantsion oquvğa ve karantinge doquz sınıf keçirildi. Bu sınıflarda karantin ilân etildi, ana-babalar resmiy şekilde tenbiyelendi. Bu sınıflarnı karantinge ve distantsion oquvğa keçirmek aqqında içki emirimiz bar. Başında mektepler bir aftağa qapatıla. Eger bu vaqıt devamında hastalıq darqaluvı eksilmese, müessiseniñ memuriyeti karantin vaqtını devam ettire. Aqmescit memuriyetinde tasil idareliginiñ hadimleri sanitar normalarınıñ talapları riayet etilüvini er kün nezaret eteler. Binalarnıñ kirişlerinde ellerni sürtmek içün antiseptikler yerleşe, odalar içinde temizlik keçirile, dezinfektsiya vastaları da qullanıla. Omikronnıñ ağırlığı, ne olsa da, biraz eksildi. Hastalıq keçkenine köre, biz evelleri körgen çeşit ağır allar peyda oluvına köre. Amma pek tez darqala, pek tez yuqa, qızamıq kibi. Eger talebeler arasında 20 faizdan ziyade bala hastalansa, mekteplerni qapatalar. Er kün biz mekteplerde hasta olğan balalar ve ocalar aqqında yañı malümat alamız. Bugün şeerde yedi mektep qapalı, olarnıñ beşi distantsion oquvğa keçirildi ve ekisi karantinge keçirildi. Bu üçünci mektep, Aqmescitniñ eñ büyük mekteplerinden biri ve 25-nci mektep. Bundan ğayrı daa bir bala bağçası ve 70 gruppa qapatıldı. Cumhuriyette üç oquv müessiseniñ altı gruppasında oquğan studentler de evden tasil alalar. Lenuza Börseitova, Sevilya Memetova, Akim Bekirov, Millet içün. Göñülliler Aqmescitteki kovid gospitalleriniñ tibbiycilerine sıcaq aş suv taşıylar. Bundan ğayrı, volontörlar poliklinikalarda kol-merkezleriniñ hadimlerine yardım eteler. Hastalarğa ekimlerni ve ilâclarnı yetkizeler. Aktsiya nasıl şekillerde keçirilgeni aqqında levhamızdan bilersiz. Pandemiya ket-ket küçleşe, tibbiycilerniñ işi arta. Olarğa yardımğa kene de göñülliler keldiler. Misal olaraq, Aqmescitte tek bir kün devamında qızıl zonada çalışqan yaqın 150 tibbiycige sıcaq aş ketirildi. Ekimlerge üyle yemegi adlı aktsiya Vladimir Andreyeviç Konstantinovnıñ ve mebuslar korpusınıñ avaleleri boyunca mebuslarnıñ şahsiy paralarına keçirile. Böyle aktsiya endi keçirilgen edi, bu sene onı er afta keçirmege niyetlenemiz. Aktsiya eki yıldan berli keçirile. Qızıl zonalarda çalışqan tibbiyciler içün üylelik mahsus konteynerlerde ketirile. Bu sefer 100-ge yaqın portsiya azırlandı. Olarnıñ ekseriyeti Aqmescitteki ekinci loqsahanege yollanılacaq. Daa bir qısmı bala infektsion hastahanesine. Bu eki tibbiy müessise de kovid gospitali olaraq çalışa. Volontörlar merkezleri em de 10 poliklinikada kol-merkezler işinde yardım eteler. Göñülliler 11 tibbiy müessise içün şef olalar. Yani koronavirus yuqma hastalarına imtiyazlı ilâclar taşıylar. Volontörlarnıñ yardımı pek kerekli ve vaqtında kösterile, deyler ekimler. Daima işte bulunamız, evge qaytmamız desek olur. Bu üylelik yemekleri söz sırası vaqtında ketirile, sağ olsunlar. 12 tibbiy müessisede avtovolontörlar çalışa. Olarnıñ vazifeleri tibbiycilerge hastağa yetip barmağa yardım etmektir. Daa üç müessisede göñülliler ekimlerni işke ve işten soñ evge alıp keteler. Mebuslarnıñ şahsiy paralarından maliye ayırıla, üyle yemeklerni satın alına. Mına bugün de biz 91 portsiya darqattıq. Bizde böyle ağır vaziyet olğance bu aktsiyalar devam etecek. Aqmescitten ğayrı aktsiyağa yarımadanıñ diger şeerlerinde de qol tuttılar. Göñülliler ekimlerge pandemiya bitmegence yardım etmege niyet eteler. Lenuza Börseitova, Ayde Abkerimova, Ali Samedinov, Millet içün. Ne maşinanen, ne de cayav keçmek mümkün. Canköy rayonı Qalay qasabasınıñ sakinleri öz yaşayışları aqqında böyle deyler. Ayaqqap çoqqa dayanmay, soqaqlar yarıqlanmağanı bu vaziyetni daa ziyade kerginleştire. Küneş batqan soñ em merkeziy, em de uzaqça yerleşken soqaqlar qaranlıqqa dala. Canköy rayonınıñ memuriyeti qasabanıñ meseleleri aqqında bileler. Olar nasıl çezilecek aqqında bizim levhamız. Yürmekniñ çaresi yoq, şunıñ içün biz daima kaloş kiyip yüremiz. Siz meni bağışlañız, amma biz normal ayaqqap kiymege isteymiz. Evden çıqıp temiz yürmek. Bunı ise nasıl añlatmaq mümkün? Pötük yerine kaloş, asfalt yerine ise çamur ve bataq. Soqaqqa çıqıp biraz keçken soñ ayaqqaplarnı deñiştirmek kerek. Bir qışta balalarğa eki-üç çift ayaqqap alamız. Biraz ayaz olğanda balçıq qura. Biz yazmağan yerimiz qalmadı, amma bir kimse bir şey yapmay. Tibbiyciler de çekişeler. Acele tibbiy yardım brigadalarına özlerine sıq alda yardım kerek ola. Feldşerler çoqusı soqaqlardan pek cayav keçe bileler. Eger de hastanı yatqan yerinde alıp ketmek kerek olsa, maşnağa nasıl barıp yetmek mümkün? Böyle yataqlarımıznıñ köpçekleri balçıqqa taqalıp qala. Olarnı yuvmaqtan yoruldıq, çekişemiz. Bugün de eki kere batıp qaldıq. Yahşı ki, telefon nomeraları bar, keldiler ve çekip çıqardılar. Üyken nesil içün qasabanıñ bir yerinden başqa yerine barmaq havflı sınavğa çevirile. Qolumıznı sındıramız, evge kelgende yıqılsañ aunda kimerde bir daje turalmaysıñ. Çamurnen batıp kelesiñ evge, qayerde bir nege batıp kelesiñ. Vaziyetke daa bir mesele qoşula, bu soqaqlar yarıqlanmağanıdır. Aqşam olsa, em kör soqaqlar, em de merkeziy soqaqlar qaranlıqqa dala. İç olmadım merkeziy soqaqnı yapmaq mümkün, siyrek olsa da fenerlerni qoymaq. Mında adamlar yaşaylarmı, yoqmı, tek tükânğace yaptılar. Canköy rayonınıñ memuriyeti qasabanıñ meseleleri aqqında bile, suallerni yavaş-yavaş çezeler. Bir yıl evelsi qasabada dört soqaqqa asfalt töşeldi, 2022 sene ise daa eki soqaqta kapital tamirat keçirmege planlaştıralar, bu Komsomolskaya ve Nikolay Savva soqaqları. Yollar cedvelini Devlet milletlerara komiteti tasdıqladı. Tamam olar bu yollarda tamir keçirilüvniñ teşebbüsçileri olalar. Qalay qasabasında soqaqlar yarıqlanuvı sisteması aqqında aytsaq, şimdi leyha-smeta vesiqaları tizildi, amma şimdilik maliye ayırılacağı tasdıqlanmadı. Birinci nevbette içtimaiy ceetten müim obyektlerge, yani hastahane, mektep, bala bağçalarına alıp barğan soqaqlarnı tamir eteler. Yavaş-yavaş rayonnıñ bütün yollarını tertipke ketirmege niyetleneler. Bu maqsatlarğa yerli ve cumhuriy akimiyet 350 milliondan ziyade ruble ayırdı. Lenuza Börseitova, Sevilâ Memetova, Arsen Fukala, Millet içün, Canköy rayonı. Aş pişirilüvi içün yañı donatma, keniş ve yarıq aşhaneler, böyle deñişmeler ocalarnı ve balalarnı quvandıra. Aşayt bloklarınıñ kapital tamiratını Aqmescit rayonınıñ beş mektebinde yekünlediler. Paralar federal bücetten ayırıldı. Çoq beklenilgen yañartıluv aqqında Leniye Beşevli öz levhasında. Doğru ve lezetli aş sağlam olmaqnıñ temelidir. Mektep aşhanesinde menü çeşit, mahsulat taze olmalı, aşçılar ise öz işiniñ ustaları olmağa kerek, dep sayalar Sarabuznıñ üçünci sanlı gimnaziyasında. Çoq şey aşhane donatmasına bağlı, zemaneviy tehnika aş pirilüv ceryanını yengilce ete. Yaqında mektepniñ aşayt bloku tamir etildi. İmtiyazlı kategoriyaları olğan eki yüzden ziyade bala zemaneviy aşhanede sabalıq ve üylelik sıcaq aş aşay bilecekler. Qayd etmege ister edim ki, böyle parlaq ve sıcaq aşhanede balalar memnüniyet ile aşarlar ve biz endi episi normalarnı 100% riayet ete bilermiz. Bu balalarnıñ ratsional, doğru yemeklerine bağlı qaidelerdir. Aşhaneniñ başlığı Ayşe Abdulyeva, on yıllıq tecribesi olğan aşçı. O da aşhane endi hıntavlı oldı dep qayd ete. Çalışmaq bayağı yengilce oldı. Bu bizim tavamız, evelleri böyle şey yoq edi. Pilâv pek lezetli ola. Dımlanğan qapısta da pek yahşı. Bundan da ğayrı, bizde qoqularnı çekken vıtâjka peyda oldı. Endi ne qoqu, ne de yanğan bir şey. Afsus ki, evelleri bu da yoq edi. Bizde rakovinalar yerleştirdiler, pek oñaytlı, savut içün dolaplar bar, pek yahşı. Sebze temizlegen şey ise qartop qabuğını artlay. Bu aşçılarnıñ işini bayağı tezleştire. Bu pek tez, qolaylı. Evelleri biz böyle şeyler aqta atta arz etmey edik. Şimdi eki-üç daqqada bir qopqa qartop temiz. Haşıq Degirmen köyüniñ mektebinde de aşayt bloku zemaneviy talaplarğa uyğun degil edi. Eger evel ne olğanını hatırlasaq, kederlenmek kerek olur, çünki divarlarnıñ, tabannıñ bazı yerleri ipranğan edi. Donatma aqqında aytsaq, bizde yetmişinci seneleri çıqqan şeyler tura edi. Şimdi ise mektep em dülber aşhane, em de zemaneviy donatması ile maqtana bile. Federal bücetten ayırılğan paralarğa tarqatuv sırası yerleştirildi, çoq şey sığğan buzdolaplar, savut yuvğan ve universal aşhane maşnaları satın aldı. Soñkisi em hamır basa, em qıyma çeke. Daa bir yañı şey, parokonvektomat. Aşhane donatılğan vaqıt mektep talebeleriniñ fikirlerini de soradılar. Üyken sınıf talebeleri içün mına böyle zona yaratıldı. Bu yerde bar masaları, bar kürsüleri tura, balalar endi adiy aşlarnı alalar. Amma özlerini büyükler kibi duyalar, mına böyle mot sofra başına oturalar, özlerini diger statusta is eteler. Eki köy mektebinde de aşayt bloklarınıñ tamiratı eki ay devamında keçirildi. Aqmescit rayonında keçken seneniñ programması boyunca Qırımda 106 aşayt bloku planlaştırılğan edi. Şimdiki vaqıtta beş blok tolusınen qullanuvğa tapşırıldı. Bir aşayt bloku yaqında tapşırılacaq. Bu proyektke ayırılğan maliyeniñ umumiy kölemi 60 milliondan ziyade rubleni teşkil etti. Aşhanelerni tanımaq mümkün degil, amma olarda bir şey deñişmey qaldı, dey talebeler. Bu, lezetli yemekler. Liniye Bişevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Aqmescit rayonı. Fidan ansambli bu tek oyun degil, bu da milliy urf-adetlerimizge sevgi ve ürmet demektir. Balalarğa em qırımtatar, em kavkaz milliy oyunlarını ögreteler. Ansamblniñ üç reberi bar. Bu sefer biz sizge horeograf Aziz Mustafayev aqqında ikâye etecemiz. Levhamıznı seyir etiñiz. Kavkaz oyunları bu tek çeşit areketler, ağır vezinlerniñ keniş dairesidir. Beden plastikası degil, bu em medeniy müitniñ aks olunuvıdır. Bu oyunlarda er kişilerniñ qudreti ve qadın-qızlarğa bitmez-tükenmez ürmeti duyula. Çeçenler, ermeniler, ruslar ve qırımtatarlar, muzıka ve oyun er kezni bağladı. Bu Fidan ansambliniñ ve As adlı Kavkaz oyunları studiyasınıñ reberi Aziz Mustafayev öz işi aqqında aytqan sözleridir. Üç dost Qırım ansambliniñ artistleri Üsein Asanov, Aziz Mustafayev ve Elmar Üseinov yañı oyun kollektivini yaratmağa qarar alğanları aqqında biz endi tarif etken edik. Olarnıñ er biriniñ maqsadı, öz bilgen şeylerini balalarğa ögretmek. Şimdi balalar, oğlanlar tizler üstüne taqılğan şeylerni kiyeler ve kombinatsiyalarğa azırlanamız. Qızlar acar oyunına çıqamız, bazı yerlerni doğurlamaq kerek. Aziz Mustafayev muzıkanen erte tanış oldı. Altı yaşlı balanı ana-babası Uçan suv halq ansambliniñ kontsertine alıp keldiler ve oyun onı birden meftün etti. Men altı yaşlı bala olğanımda meni anda alıp keldiler. O zaman kollektiv Fidanlar dep adlana edi, Pionerler sarayında yerleşe edi. O künden başlap on sekiz yaş tolğance men bu kollektivde oynadım. Çağına yetken soñ Aziz Mustafayevniñ icat yolu Qırım ansambline devam etti. Onıñ iştirakçileri seyirciler kontsertlerinde er daim gürdeli alğışlarnen qarşılay. Aziz Mustafayev emin, diger milletniñ medeniyetinen tanış olmaqtan evel, eñ evelâ, öz medeniyetini bilmelisiñ. Qırımtatar oyunlarını ögrengen soñ da Kavkaz horeografiyasınen oğraşıp başladı. Kollektiv yaratılğanda biz, elbet, bunı qullandıq. Ne içün deseñiz, çünki biz Fidan art-merkezini taqdim etemiz. Qırımtatar studiyası bar ve Kavkaz oyunları studiyası bar. Olarnıñ birine qatnap başlağan bala ekisine de qatnay bile. Böyle etip ustalıqlarını arttıra bileler. Yarımadada ansamblniñ dört filialı çalışa, Aqmescitte, Kezlevde, Sarabuz qasabasında ve Mamut Sultan köyünde. Muzıka diñlep, vezinge köre areket etmek maqsadınen beş yüzge yaqın bala qatnay. Böyle etip, dostlar, er bir Kavkaz cıyınını er vaqıt qırımtatarcağa çevirmek mümkün. Sefiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Artur Çalıy, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri saat on doquz buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile qaçırmañız. Kezlev nazirler imtianını tapşırıp olamadı. Para talap etmegen sualler bar. Böyle vaqıt tek iştirak etmek, belli bir teşkiliy çareler baqmaq kerek. Kurort şeerde afta devamında keçirilgen monitoringniñ neticeleri. Birinci yerde kündelik oquv formatı. Biz müendislerni ve ocalarnı azırlaymız. Bu bizim esas profilimiz. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov ile eksklüziv intervyü. 24 million kubometr suv tek yanvar ayında. Şimdi vaziyet pek güzel. Qırımnıñ suv anbarları 75 fayızğa tolu. Köklerniñ sultanı, faşistlerniñ qorqusı. Amethan Sultan balalıqtan kökte uçmaq aqta arz ete edi, onıñ arzusı bu aerodromda kerçekleşti. İlk sefer tamam mından o uçtı. 51 yıl evelsi Sovet Birligi eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ ömür yolu üzüldi. Şimdiki saatqa bu episi haberler, Millet telekanalımızdan ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.